Ladies and gentlemen, welcome aboard United Flight number 882 to Chicago's O'Hare International Airport. My name is Selina. As you find your seat, please stow your larger carry-on luggage in the overhead bin and place any smaller items under the seat in front of you. That is for the economy cabin only, underneath the seat in front of you. We do suggest that when you stow your rollerboard in the overhead compartment, you place it in wheels first. Therefore, if you are seated in United Polaris First Class or United Polaris Business Class, please stow all of your personal items in an overhead or seat storage compartment. That is because nothing is to be stowed at floor level on this aircraft in those two cabins. That also includes men's briefcases, computers, and ladies' handbags. Let a flight attendant know if you need any help. On this flight, we offer personal device entertainment, one of our United private screening options sponsored by the Mileage Plus Explorer card. To watch free movies and TV shows on your tablet or phone, you will need the latest United app, so please make sure that you have downloaded it before we close the door. Entertainment will be available after we leave the gate. You may use your small lightweight devices such as mobile phones, tablets, and e-readers while we are parked here at the gate. Larger devices such as laptops and DVD players may be used until we are ready to depart. At that time, they must be stowed either under the seat in front of you in our economy cabin, and in all cabins you may use the overhead compartments. If you're seated in an exit seat near a large aircraft door, please review the exit row responsibilities on the safety card. A flight attendant will be with you shortly to ensure that you are comfortable with these responsibilities. 皆様こんばんは。本日のご搭乗ありがとうございます。この飛行機はスターアイランスメンバーユナイテッド航空シカゴ行き882便でございます。出発に先駆け皆様が機内にお持ち込みになりました手荷物は座席の上の物入れ、または前の座席の下にお入れください。キャスター付きのバッグは車輪奥にしてお入れください。ポラリスファーストクラス、ポラリスビジネスクラスでは、手荷物はすべて座席の上、または横の物入れにお入れください。手荷物の収納場所にお困りのお客様は乗務員までお申してください。スマートフォン、タブレットなど小型、携帯電子機器は機内で使用が可能です。スマートフォンなどの電波を発信する通信機器を使用する際は、飛行機のドアが閉まる際に機内モードに設定し、通信機能のスイッチは必ずお切りください。ノートパソコンなど比較的大きな電子機器は飛行機のドアが開いている間ご使用になれますが、座席ポケットへ収納できないため、飛行機のドアが閉まる際、電源を切った上で手荷物の収納場所にご収納ください。このフライトでは高度1万フィートに達しますと Wi-Fi インターネット接続サービスがご利用になります。ユナイテッド航空のウェブサイト united.com には無料でアクセスが可能です。フライト状況や乗り継ぎ便に関する情報をご覧いただけます。詳しくは座席ポケットのご案内、または機内紙ヘメスフェアをご覧ください。またこのフライトでは高度1万フィートに達しますとお手持ちのスマートフォン、タブレット、ノートパソコンなどで各種映画、ビデオプログラムが無料でお楽しみいただけます。お手持ちの携帯用電子機器でお楽しみいただくにはユナイテッド航空のモバイルアプリの最新版が必要な場合がございます。出発前にユナイテッド航空のアプリをダウンロードしていただきますようお願いいたします。詳しくは座席ポケットのご案内をご覧ください。サムソン電子製スマートフォンギャラクシーノート7はこの度のリコールに伴いアメリカ運輸省及び連邦航空局により機内の持ち込みが禁止されました。お客様の中でギャラクシーノート7をお持ちのお客様がいらっしゃいましたら直ちに客室乗務員までお知らせください。このスマートフォンは機内への持ち込み及び手荷物として貨物室にお預かりすることはできません。皆様の安全運行へのご理解、ご協力をお願いいたします。非常口に接する座席にお座りのお客様には緊急時に援助をお願いいたします。安全な手引きをご覧いただき、非常口座席に関する条件を満たしているか今一度お確かめください。諸条件を満たしていない場合や緊急時に協力することに同意していただけない場合は別の座席をご案内いたします。どうぞご了承ください。Ladies and gentlemen, United Airlines Flight 882 to Chicago is now ready for departing. On behalf of SAS in Narita, thank you for choosing United Airlines today. United 航空882便シカゴ行きはただいま出発の準備が整いました。またのご利用を地上係一同お待ち申し上げております。
本日もユナイテッド航空をご利用いただきまして誠にありがとうございます。Ladies and gentlemen, this is United Customer Service Agent speaking. Our maintenance crew is working on our entertainment system working properly, and as soon as the maintenance crew fix the entertainment system, we will depart momentarily. We thank you very much for cooperation and understanding. ご搭乗の皆様にご案内申し上げます。ただいま機内のオーディオなどのエンターテインメントシステムの不調によりただいま修理に少々お時間を要しております。終了したい出発いたします。皆様にはご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。なお、安全運行には何ら支障ございませんので申します。Good evening, ladies and gentlemen. This is Captain Gorski. I'm working with First Officer Cloud, First Officer Shea, and First Officer Bellissimo. We had our welcome aboard from the flight deck. We're just at our pushback time now. Our maintenance technicians, however, are rebooting the in-flight entertainment system on the aircraft. It's going to take about another 10 minutes before that system's up and running, and then we'll be pushing back from the gate. Planning a takeoff towards the south with a left turn out towards the east, and once we're in the air, estimating 10 hours and 50 minutes en route to Chicago. Cold front moving through the Chicago area, bringing some cold temperatures with it. And at our arrival time, the forecast is for partly cloudy skies and some light snow in the area. Just a reminder to you, the U.S. Transportation Security Administration regulations prohibit passengers from gathering in groups throughout the aircraft. Near the lavatories and the aisleways, and especially up front near access to the flight deck. Your cooperation with that regulation be appreciated. Also, once we're on our way, when you do need to use the lavatories on the aircraft, please use those that are in your ticketed cabin. If you're not sure of the appropriate locations, any of our flight attendants will be glad to point those out to you. Very pleased to have you on board. I hope you enjoy the flight. 皆様にただいまの機長リック・ゴースキーの放送を繰り返し日本語でご案内いたします。皆様本日は操縦席より皆様のご搭乗誠にありがとうございます。この飛行機ただいま最終の出発の準備を進めております。ただいまメンテナンスの方で一部映像もしくは音声に不具合がございましたのでそちらの修理をし、その作業に約10分ほどかかる見込みでございます。その作業が終了し次第出発いたします。本日のピーク後のシカゴまで飛行時間は10時間50分を見込んでおります。到着時の空港周辺の天候は曇り、もしくは雪との報告を受けております。また、アメリカ運輸安全保障局の指導により、機内の保安体制がさらに強化されております。化粧室は各客室のものを使用するように制限され、不必要に化粧室前やドア付近に集まることは禁じられております。機長は航空機内の安全を確保するためにシートベルト着用サインを点灯することがございます。その際は速やかにご自身のお座席にお戻りください。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。Flight attendants, prepare doors for departure. Cross-check. Stand by for all call, please. 皆様、ただいま飛行機のドアが閉まり、出発の準備が整いました。手荷物は座席の物入れ、または前の座席の下にお入れください。ノートパソコンや DVD プレイヤーなど比較的大きな電子機器は電源をお切りになり、手荷物とともにご収納ください。スマートフォンなど小型、携帯用電子機器は引き続きご使用になれますが、出発に際しプラグを抜き、座席ポケットや上着のポケットにお入れになるかお手元にお持ちください。これより先、スマートフォンなど電波を発信する通信機器を使用する際は、機内モードに設定し、通信機能のスイッチは必ずお切りください。なお、機長からの指示により、すべての電子機器の電源をお切りいただくこともございますので、あらかじめご了承ください。インターネット接続サービスは高度1万フィート以上の上空でご利用になれます。Ladies and gentlemen, all large personal electronic devices must be turned off and stowed at this time. You may continue to use your small lightweight devices, but please make sure they are switched to airplane mode or that the cellular service is turned off. Please note, all devices must be unplugged from the outlets and then secured either in a seat back, placed in your pocket, or held.
If it becomes necessary, the captain may request that all devices be turned off during the flight. By now, we hope that you have securely stowed your personal items. In the economy cabin, you may use the space underneath the seat in front of you. Again, as a reminder, if you're seated in United Polaris First Class or United Polaris Business Class, please stow all of your personal items in a seat storage area or overhead compartment. Be sure seat belts are fastened, seat backs and tray tables are upright, headrests are lowered, and footrests and video monitors are stowed. In United Polaris First Class and in United Polaris Business Class, if you wouldn't mind pressing and holding the airplane button on the console at your seat. When you press and hold this button, your seat moves until it stops in the right position for taxi out and takeoff. We'd like to thank you for joining us. Again, United Flight 882 to Chicago. My name is Selina, and along with Paul, we are the pursers coordinating services on tonight's flight. You've met our captain, Captain Gorski. We'd like to welcome back our Mileage Plus members who are earning or using award miles on this flight. On today's flight, we do have flight attendants who speak English, of course, but also Japanese, French, Spanish, and Portuguese, and Mandarin Chinese. Announcements will only be made in English and Japanese. However, if you feel that you need assistance in any of the other languages other than English that I've mentioned, or notice anyone who may need language assistance other than English, please let us know. We'd be very happy to help. Our flight time, 10 hours and 50 minutes. We do ask that you direct your attention to the following very important safety presentation. 皆様、スターエラインスメンバーユナイテッド航空シカゴ行き882便をご利用いただきましてありがとうございます。本日は出発が遅れましたことを重ねてお詫びいたします。本日の機長はリック・ゴースキー、チーフパーサーはセリーナ、神戸エコノミークラスパーサーはポールでございます。この飛行機には日本語を話す乗務員が3名乗務しております。日本語と書かれたバッジをつけておりますので、ご用の際はご遠慮なく日本語でお声をかけください。本日、シカゴまでの飛行所要時間は10時間50分予定しております。まもなくこの飛行機の非常用設備をご案内いたします。ビデオモニターをご覧ください。英語のみのご案内となります。皆様のお座席にはこの飛行機の非常用設備について書かれてある安全手引きを用意しております。どうぞこの機会に合わせてご覧ください。Ladies and gentlemen, I will be turning off all the interior cabin lighting. If you are reading, wish to have light, please use your personal seat lighting. We do recommend that you fasten your seatbelt over any blanket or garment so that we don't have to wake you if the seatbelt sign is illuminated during the flight. Thanks again for flying with us. I'll be back with more details about tonight's flight once we're in the air. Welcome to the friendly skies. 皆様、離陸に備え、客室の安全確認をいたしております。シートベルトの着用や手荷物の収納を確認するためにお声掛けすることがございます。その際にはご協力をお願いいたします。ご覧いただきました非常用設備について何かご質問がございましたらお知らせください。機内は全席禁煙です。化粧室を含め機内でのタバコは常にお控えください。化粧室内の煙探知機を操作することや航空機の安全運航を阻害する行為は法令により禁じられております。安全で快適なフライトのため、どうぞ機内サイン、機内表示と乗務員の指示にご協力をお願いいたします。離陸に先駆け、手荷物は所定の場所にお入れになり、通路、足元、非常口付近を広く大きくお開けください。シートベルトは緩み、ねじれのないよう腰の低い位置でしっかりと締めください。座席の背もたれ、テーブル、ヘッドレストを元の位置に戻しください。ポラリスグローバルファーストクラス、ポラリスビジネスクラスではシートコントロールの飛行機のボタンを押し続け、座席を所定の位置まで戻しください。ポラリスファーストクラスではシートベルトを締めた後、ショルダーストラップも合わせてご着用ください。離陸に際し、機内の照明を暗くいたします。明かりが必要なお客様は読書灯をご利用ください。
お休みになられますお客様は乗務員が確認できますよう毛布あるいは上着の上からシートベルトを締めください。なお本日は飛行機離陸しました後に気流の不安定なところを通過いたしますので、乗務員も機長の指示があるまで着席させていただきます。本日の機内サービスにつきましては離陸後改めてご案内いたします。ユナイテッド航空のフレンドリースカイでどうぞ快適な空の旅をお楽しみください。なお毎日緊急脱出が必要な際には皆様が機内にお持ち込みになりました手荷物は機内にお残しください。水上脱出の際には救命胴衣は機体から離れた後に膨らませてください。And good evening. Would our flight attendants please be seated for departure? Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign is still on. The captain has asked the flight attendants to remain seated until such a time that he feels it is all right for us to be up. So, of course, we ask that you also remain seated until that seatbelt sign is turned off. When it is, you'll be able to move about your cabin. And remember, when you are in your seat, please keep your seatbelt fastened in the event of unexpected turbulence. And please be careful when opening the overhead compartments to retrieve your belongings. We do ask that you use the lavatories that are located in your cabin. And we also ask that you please not stand near the lavatories or the galleys for any extended period of time. You may now use all approved personal electronic devices. We would like to ask passengers seated near the windows if you wouldn't mind closing the window shades. Once we are met by the sun, if we have the window shades closed, passengers are able to sleep for a longer period of time before our arrival in Chicago. Because most of the flight there will be a dark cabin, we do ask that you make sure that your personal belongings are kept clear of the aisle at all times. We're pleased to offer personal device entertainment, one of our United private screening options sponsored by the Mileage Plus Explorer card. To watch free movies and TV shows on your tablet or mobile phone, first connect to the United Wi-Fi network, then open the United app and select Entertainment from the home screen. You can find more information on the back of the Hemispheres magazine or the Seatback Guide, including instructions on how to watch programming on your laptop. Wi-Fi internet access is also available. After you connect to the United Wi-Fi network, go to unitedwifi.com. You can access united.com and the United app free of charge, where you can check flight status and more. To use other apps and websites, you can purchase an internet access plan. We will be serving a variety of complimentary drinks, including select wines and beer. In addition, there are other alcoholic beverages, some of which are for purchase in our economy cabin. We accept most major debit and credit cards, including those with the Visa, MasterCard, Discover, or American Express logo, as well as the Mileage Plus Explorer Visa card. Following the beverage service, we will be serving you dinner. We also offer a beverage and a light snack service about halfway through the flight. And approximately an hour prior to landing, we offer another beverage service with a selection of either breakfast or lunch.
After the main meal service, we'll be in the aisle with our duty-free products for sale. You may want to take this opportunity to look through the catalog and begin making your selections. If we haven't already done so, you will shortly be receiving from us a customs form which needs to be completed prior to arrival in Chicago. All passengers must fill out the customs form regardless of final destination after arriving in Chicago. If you are a family with the same last name and address, you need only fill out one of these cards. This is Flight 882, arriving on the 13th of December. Have the customs form completed. Place it with your passport as you will be delivering it to the Customs and Immigration officials in Chicago. We now invite you to sit back, relax, enjoy the service on tonight's flight, and let us know if there's anything we can do to make your flight a more enjoyable one. 皆様、本日のご搭乗ありがとうございます。座席ベルト着用サインはまだ点灯中でございます。ベルト着用サインが消えるまではお席をお立ちになりませんようお願いいたします。なお、ベルト着用サインが消えてもお席にお着きの間は常にベルトをご着用ください。座席の上の物を開けます際には中のものは滑り出ることがございます。取り扱いには十分ご注意ください。この飛行機には各客室ごとに化粧室を設けております。化粧室はお客様がお座りの客室のものをご使用ください。また、不必要に化粧室前や通路、ギャリー付近に集まることは禁じられております。皆様のご協力をお願いいたします。マイレージプラス会員のお客様には本日のフライトでマイルをご獲得いただけます。ユナイテッド航空のマイレージプラスに入会ご希望のお客様はユナイテッド .com でお手続きいただけます。このフライトでは各種音楽番組、映画、ビデオプログラムをお楽しみいただけます。ポラリス、ファーストクラス、ポラリス、ビジネスクラスはオンデマンド対応です。ビデオ画面で操作の上お楽しみください。エコノミークラスのプログラムは英語版機内紙ヘミスフェア中ほどページをご覧ください。またお手持ちのスマートフォン、タブレット、ノートパソコンなどで各種映画、ビデオプログラムが無料でお楽しみいただけます。スマートフォン、タブレットなどは機内モードに設定の上ご使用ください。Wi-Fi の設定画面から United Wi-Fi をお選びいただき、ブラウザを起動し、United のポータルサイトからエンターテインメントメニューをお選びください。スマートフォン、タブレットからは United のモバイルアプリを起動し、エンターテインメントメニューをお選びください。詳しくはデスクポケットのご案内をご覧ください。この先、水飛行に入りますと、お飲み物のサービスに続き、お食事をお持ちいたします。フライトの中ほどでスナックサービスを、またシカゴ到着1時間半前には軽食をお持ちいたします。お飲み物の種類は英語版機内紙ヘミスフェア最高峰ページをご覧ください。エコノミークラスでは無料とお楽しみいただけるお飲み物の他に一部アルコール飲料を機内販売にてご用意しております。お支払いには各種クレジットカードまたはデビットカードをご利用ください。お食事の後、機内免税品を販売いたします。商品は座席ポケットのデューティーフリーカタログをご覧ください。数に限りがございますので、希望の商品が品切れの際にはご了承ください。機内免税品のお求めは、シカゴ到着の約2時間ほど前まで、現地時間の午後12時前後までお求めいただけます。日本とシカゴ、アメリカ中部40時間の間には15時間の時差がございます。ただいまのシカゴの現地時間は12月13日午前3時56分です。それでは狭い機内ではございますが、ごゆっくりとおくつろぎになり、どうぞ快適な空の旅をお楽しみください。なお、窓際にお座りのお客様はお手数ですが、お早めに窓の日よけをお下げください。
シカゴ時間の午前9時半から10時前後に朝日が差し込んでまいります。長い時間、皆様にごくつろぎいただけますよう、お早めに窓の日をお下げください。And ladies and gentlemen, this is the captain. We just leveled off at our initial cruising altitude, 33,000 feet. I've turned off the fasten seatbelt sign. When you are at your seats, however, please keep your seatbelts fastened. This is to ensure your safety as well as the safety of those seated around you in the case that we should encounter any unexpected turbulence en route. Estimating 10 hours and 50 minutes in the air, and based on our takeoff time, currently estimating our landing at 28 minutes after 2 o'clock in the afternoon. That's Central Standard Time, local time in Chicago, landing at 2:28. And right now, Chicago, some light snow and partly cloudy skies. Currently, temperature 21 degrees Fahrenheit, it's -6 Celsius. Forecast is for pretty much the same at our arrival time. 皆様、ただいま機長により前方の座席ベルト着用サインを消しましたが、お席にお付けの間は途中の気流の変化に備え、座席ベルトはそのままお署名ください。お休みになりますお客様は乗務員が確認できますよう、毛布あるいは上着によって座席ベルトを締めください。本日のシカゴまでの飛行時間は離陸後10時間50分。シカゴ到着時刻は現地時間の午後2時28分を予定しております。到着時の空港周辺の天候は氷点下6度、天候は曇りもしくは雪とのことです。Please check your seatbelts fastened. 皆様、座席ベルトをお締めください。Seatbelts, please. 座席ベルトをお締めください。Ladies and gentlemen, for the flight deck, good afternoon. We're going to be starting our descent in Chicago here very shortly. And with that, we'll be turning the seatbelt sign on. So we're just giving you a heads up now. If you'd like to use the restroom one more time or stretch your legs one last time, now's the time to do it. Weather in Chicago is much like you see it outside, clear, which is the good news. But the bad news is it's a little chilly down there. It's winter has set here in Chicago. It is now -9 degrees Celsius, 16 degrees Fahrenheit. Winds are out of the northwest about 8 miles an hour, and we should be landing to the west when we arrive into Chicago. International gate, M19 is our gate planned right now. So we should be on the ground here in about 25 or so minutes, and when we do, maybe 25 to 30 minutes, we should be on the ground, depending on any traffic in the Chicago area. And when we arrive, as I said, Mike 19. Seatbelt sign will be coming on in about 10 to 15 minutes. Thanks again. ただいまのコックピットよりのアナウンスを繰り返しご案内させていただきます。この飛行機はあと25分から30分ほどでオヘア国際空港に到着する予定でございます。なお間もなくいたしますと、シートベルトサインが点灯いたします。どうぞ皆様、今の時間お使いになり、飛行中にお取り出しになられましたお手荷物など、上にありますお荷物入れ、もしくは前方座席の下などにおしまいください。なお、ただいまのシカゴの天候は、少々肌寒いということではございますが、晴れているという報告が入っております。また新しい情報が入り次第、皆様にご案内させていただきます。この飛行機はあと25分から30分ほどでシカゴオヘア国際空港に到着いたします。Ladies and gentlemen, in preparation for the landing, the captain has turned the seatbelt sign on. Flight attendants will be collecting any remaining service items that you would like to discard. As part of our Echo Skies program, we're committed to recycling aluminum, plastic, and paper, and we'll be coming around to collect these items. Please make sure, once again, that all of your carry-on items have been securely stowed, in economy, either under the seat in front of you, and in all cabins, the overhead compartment. As a reminder, please make sure your personal belongings stay clear of the aisle as you prepare for this landing.
Let us know if there's anything we can do to help you. お客様にご案内申し上げます。この飛行機は着陸態勢に入り、お座席ベルト着用サインが点灯いたしております。お手荷物は所定の場所にお入れになり、シートベルトは緩みのないようしっかりとお締めください。機内サービスをお使いいただきました食器など、ご不要になりました品物を回収に参ります。ユナイテッド航空ではエコスカイプログラムの一環として、環境に配慮し、アルミ缶、プラスチック容器、新聞、雑誌、メニューはリサイクルしております。出発の際にお配りいたしましたお子様用の救命胴衣は回収には参りません。飛行機をお降りの際、お座席の上にお残しくださいますようお願いいたします。飛行機はまもなくシカゴオヘア国際空港に到着する予定でございます。Before arriving into Chicago, large devices must be turned off and stowed. You may continue to use your small, lightweight electronic devices, but they must be unplugged. Again, please unplug all devices from the outlet. Set them to airplane mode still and secure them. If you plan on using them during taxi, keep them near you, please. As a reminder, carry-on items should have been securely stowed either under the seat in front of you in economy or in overhead compartments. Now, please make sure that your seatbelts are fastened, seat backs and tray tables are upright, headrests are lowered, and footrests and video monitors are stowed. In United Polaris First Class, please remember to secure your shoulder strap after fastening your seatbelt. And again, in United Polaris First Class and United Polaris Business Class, if you would press and hold the airplane button on your console, please press and hold it until your seat stops moving. It will be in the proper position for landing and taxi to the gate. If you need assistance, please press your call button. We're happy to help. Flight attendants, please prepare the cabin for arrival and be seated. 皆様、この飛行機は最終の着陸態勢に入りました。引き続き電子機器の使用は可能でございますが、着陸に際しスマートフォン、タブレット、電子書籍リーダーなど小型の携帯用電子機器はプラグを抜き、お座席ポケットや上着のポケットにお入れになるか、お手元にお持ちください。その他の電子機器はお手荷物とともにご収納ください。お手荷物は所定の場所にお入れになり、シートベルトは緩みのないようしっかりとお締めください。お座席の背もたれ、テーブル、ヘッドレスト、フットレスト、ビデオモニターを元の位置にお戻しください。ファーストビジネスクラスではシートコントロールの緑色に点灯している飛行機のボタンを押して、お座席を所定の位置までお戻しください。ファーストクラスではシートベルトを閉めた後、ショルダーストラップも合わせてご着用ください。この飛行機はまもなくシカゴオヘア国際空港に到着いたします。Ladies and gentlemen, welcome to Chicago's O'Hare International Airport. The local time approximately 2:25 in the afternoon. We will continue to taxi for the next few minutes, so please remain seated with your seatbelts fastened and leave all items stowed until the seatbelt sign is turned off. Please make sure that you do have all of your personal belongings before you exit the aircraft, and always be careful when opening overhead compartments to retrieve any of your carry-on items. We are arriving at Terminal 5, the International Terminal at O'Hare. Please proceed through immigration, then you will collect any checked baggage and go through customs. If you're connecting to another flight and have checked baggage, continue to the baggage recheck area and then on to security in the direction of your next departure gate. Remember that items containing more than 3.4 ounces of liquid must be placed in checked baggage. Customers who have made duty-free purchases are permitted to carry liquids more than 3.4 ounces in their carry-on baggage, provided they were purchased from our in-flight duty-free shop and sealed in TSA-approved tamper-evident bags.
You are now free to use your mobile phones and small lightweight devices. On behalf of United, our Star Alliance partners, and especially on behalf of your entire flight crew, we'd like to thank you for flying the friendly skies with us today. We hope that you did have a pleasant experience, and we look forward to welcoming you again on another United flight. 皆様、ユナイテッド航空空の旅お楽しみいただけましたでしょうか。ただいまの時刻は日付が変わり、同じく12月13日火曜日午後2時27分でございます。ベルト着用サインが消えますまでお座りのままお待ちください。お手荷物のお取り出しはベルト着用サインが消えるまでお控えください。お降りの際はお忘れ物をなさいませんようごゆっくりとお支度ください。物入れを開けた時に中のものが滑り出ることがございます。十分ご注意ください。これより先、携帯電話を含むすべての電子機器は通信電波を発信する状態でご使用になれますが、入国審査場や税関検査場を含む政府施設内での携帯電話の使用が禁じられている場合がございます。その際は没収の対象となることもございますのでご注意ください。これより先、お乗り継ぎ便のあるお客様はユナイテッドのアプリおよび到着ターミナル内のモニターにて出発ゲートや最新の運行状況をお確かめになり、次の出発ゲートまでお進みください。この飛行機は国際線ターミナルに到着いたします。どなた様も入国審査、税関検査を受け、入国審査の後、お手荷物を受け取りになり、税関検査場へお進みください。お乗り継ぎのお客様は税関検査の後、再びお荷物をお預けの上、保安検査場へお進みください。保安検査場では液体持ち込み制限を超える液体物はお持ち込みになれません。お買い上げになりました免税品を含め制限を超える液体物をお持ちのお客様はチェックインカウンターにてお預けになるお手荷物の中にお入れください。入国書類およびパスポートはお手元再度乗務一度になり変わりまして皆様にお礼を申し上げます。ユナイテッド航空のフレンドリー使いをご利用いただきまして誠にありがとうございました。またのご搭乗を心にいたしております。Flight attendants, prepare doors for arrival. Cross check. Stand by for all call, please. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Chicago O'Hare Airport. You're in the NS building, Terminal 5. All ported devices and cell phones must remain offline in this building. All passengers must retrieve baggage for going to your next destination. Bag claim number 6, any odd size pieces, 9A. Before you deplane, take a moment, look around you. Gather all personal belongings. Do not leave anything on the aircraft. Look around you before you leave. Duty free. Anything of value, please take it with you. We shall be at carousel number 6. If you're connecting, all bags must be collected before continuing on your journey. Thank you and welcome to Chicago.